Para rabu saka'dinto prosesi pemberian ijazah untuk murid-murid yang dinyatakan lulus tahun ajaran ka'dinto. Semoga mereka sè ampon lulus bisa ngamallaghi dâ' èlmo-èlmo sè mereka tarèma dâri para asatidhepon, bân semoga ilmu-ilmu yang mereka dapat bisa dijadikan bekal untuk menambah ilmu agama sè lebih banyak. Amin ya rabbal alamin. Para rabu sè padâ molja, acara sè kapèng ennem èngghi ka'dinto mau'izah hasanah. Sè hal ka'dinto bhâdhi èsampèyaghi sareng sè molja Kyai Al-Hajj Muslih Adnan, pengasuh Pondok Pesantren Nahdlatut Ta'limiyah, Karanganyar, Blumbungan, Pamekasan. Kepada beliau kami persilahkan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يفوق حمد الحامدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sè abdhina amolja'aghi para pangasuh pondhuk pesantren, para pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, utamanya Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kiai Haji Syafi'uddin Baradi, ajunan sè molja Kiai Haji Mubarak Zarkasyi, ajunan sè molja Kiai Taifur Tajus Salim, ajunan sè molja Kiai Fadhaul Haqqi Mufakham, ajunan sè molja Kiai Samawan Muwalid, ajunan sè molja Kiai Mansur Abdul Malik, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bi tuli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sadhâjâ tokoh agama dan tokoh masyarakat sè hadir è dhâlem kasempatan malem arè samangkèn sè jhughân abdhina amolja'aghi, Bapak Kepala Dhisa otabâ yang mewakili beserta sadhâjâ aparatur èpon, sè molja segenap dewan guru dari Lembaga Pendidikan Islam Tarbiyatul Atfal, sè sadhâjâna jhughân abdhina amolja'aghi, sadhâjâ panitia penyelenggara, sadhâjâ donatur, simpatisan, alumni, tor jhughân sè abdhina amolja'aghi sadhâjâ wali murid, wali santri rahimakumullah. Kalabân talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin, ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mènangka ongkapan rasa puji syukur dâ' ka ajunanèpon Allah sè ta' bu-ambu aparèng nè'mat dâ' abdhina ajunan sadhâjâ, utamanya malem arè samangkèn ghi' èparèngè aman, èparèngè sehat, èparèngè lanjhâng omor, malar moghâ dhâr-terrosa salamet, dhâr-terrosa aman. Terutama kabhâr-kabhâr sè ta' patè saè samangkèn dhâr ghun ngèdhinga kabhâr. Malar moghâ dhâr ta' dâpa'a ka tempat ka'dinto. Amin. Para rabu sè abdhina amolja'aghin, nerrossaghi dhâbu dhâri guru kita bersama, Kiai Haji Syafi'uddin Barodi. Abdhina dapat mengambil dua kesimpulan penting dari dhâbu beliau. Bân ropa-ropana samangkèn sudah tidak begitu diperhatikan oleh kita. Ponapa? Negghu' lalampan labet seppo. Padahal Imam Malik bin Anas dhimèn ampon adhâbu, "Lan yasluha akhiru hadzihil ummah illa bima saluha bihi awwaluha." Ta' kèra bhâghus orèng sè odi' neng akhir zaman, kasimpulanèpon, ta' kèra bhâghus orèng sè odi' neng akhir zaman bilâ ta' ngalakonè napa sè bhâghus-bhâghus lambâ' sè èlakonè orèng seppo-seppo dhimèn. Sehingga kantos samangkèn ka'dinto para bapa', para èbhu, aponapa pondhuk pesantren ka'dinto ma' pagghun molja, can bhâsa na'-kana' mangkèn ma' pagghun eksis istiqamah? Aponapa? Karena prinsip pondhuk pesantren tidak pernah berubah. Al-muhafadhatu 'alal qadimis salih wal akhdhu bil jadidil aslah. Merawat, ajâgâ pa-ponapa sè dhâddhi lalampan-lalampan seppo sè bhâghus, ta' èbâ-obâ. Sekken kadhi mangkèn. Parajân ka'dinto, sekken negghu'i lalampan seppo, ta' èbâ-obâ. Bân mondhudhâ ponapa sè nyar-anyar kon lebbi bhâghus. Mon dâ' padâ, ta' èpondhudhâ. Lah, samangkèn ka'dinto masyarakat sudah mulai kebablasan, lebur ka sè nyar-anyar, kaloppaè ka sè laju. Sampè' sè laju ta' èkèdingngaghi sakalè, sè laju tidak diperhatikan. Sehingga mangkèn ampon dâteng teguran dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena terus terang, para bapak, para ibu, abdhina memahami samangkèn ka'dinto èstona kabulâ-kabulâèpon Allah, manossa-manossa kèng ghi' èkanèserrè sareng Allah. Abdhina memahami samangkèn sè ka'dinto. Manossa ka'dinto samangkèn sè di luar kita, ka'dinto ampon sudah mulai tidak dzikir. Awirid la sawat. Salastarèna solat èngghi langsung mènabi dhimèn, "Allahumma antas salam," mohon maaf, bi' abdhina èghâjâ'aghin, mangkèn nèka bânnè "Allahumma antas salam," "Allahumma lantas jalan." Kabhuru ta' èpangghi kadhi ponapana, kabhuru kèng ta' èpangghi ponapa sè èkakabhuru. Mènabi hadis, apalagi pondhuk-pondhuk, è sakola-sakolaan, bânnya'. Tapè ta' pernah èlakonè. Conto, "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nih." Bânnya' sè èamallaghin, sè èapallaghin, tapè ta' pernah èlakonè. Justru kalakowan-kalakowan sè tadâ' ghunana mangkèn sè èkaleburi orèng. Samangkèn kalabân bâdâna panyakèt panèka, bânnya' rèng nyarè tasbih, ampon. Bânnya' orèng adzikir, ampon. Èstona ka'dinto kèng nèser ka dân kaulâ bân ajunan, lerres dhâbuna kèyaè ghellâ'. Mènabi sè patot para rabu samangkèn kalabân bânnya'an ma'siyat, ka'dinto pacarapat matè, Pak. Iyâ, buktèna tasè' kan bân arè kan ka'dinto mènta èdhi dâ' ka ajunanèpon Allah. "Ma min yaumin illa wal bahru yasta'dzinu rabbahu liyughriqa bani Adam." Bân arè kènto tasè' mènta èdhi dâ' ka ajunanèpon Allah kaangghuy matasellem manossa, kèng la cermet, cè' cermet. Kèng pojhur Allah kènto pas ajâwâb, "Ella kakè jhâ' ro'-noro', jhâ' urusanna sèngko'. Engko' sè lebbi tao urusanna tang kabulâ, jiyâ." Jhâ' sakèng ètorot, lobâr amon. Ponapa polè kita panèka jhât atatangghâ. Ponapa polè Madhurâ pajhât la èkalèlèngè tasè'. Kèng, alhamdulillah, para rabu. Madhurâ ka'dinto ghi' sekken. È kèyaè ghi' sekken. È kèyaè ka'dinto bâdâ morok. È kèyaè ghi' sekken. È kèyaè ghi' istiqomah. È kèyaè ka'dinto ta' dhu-ngandhu semmo, bilâ sala, sala, bilâ bhendher, bhendher. Walaupun dhâbuèpon kèyaè ghi' morok, ghulâ nèka mon morok teppa' ka ayat sè reng-kerreng. Kodhu bâdâ. Bânnè kodhu, wajib. Lan mangkèn nèka mon dhu-ngandhu semmo èghâjâ'i malolo ta' èkèdhing-ngèdhingngaghi sakalè. Lerres ghi? Terro tao kabhuktèna. Bilâ palèman sampèyan dâri pangajiân pas èkoca', "Dâ'emma ka pangajiân ghi' buru?" Lebur. Apa èssèna? Ko' padâ ta' tao kèya, jâ. Ghun lebur kalocona. Musibah, bân. Almarhum Kiai Haji Zainuddin MZ dhimèn pernah adhâbu, abdhina ghi' jâ' ènga' kènè. Ponapa jawaban beliau? Saat ini, bânnè saat ini mangkèn lambâ', bân. Saat ini tontonan sudah dianggap tuntunan, tuntunan sudah dianggap tontonan. Ca' Madhurâna, ghun-tèngghun la èangghep pangajiân, pangajiân la èangghep ghun-tèngghun. Mon lebur, kan ghun-tèngghun, bro. Bhender, ènggi? Sèngghâ samangkèn, ta' langkong, ta' langkong, nyo'on sapora, cangkola. Sèngghâ samangkèn, makè rèng dhi'-tandhi' èlmo morok. È TV, TV. Salbut, Pak. Kocèng dhâddhi ulama, ajâm dhâddhi ulama. Kan bâdâ rè. Kaulâ sè sossa rè mon rèng èkèdhing ka orèng bahaya. Dâ' sè tengkat ajâm, jhâ' tako' teppa' ka ajâm ulama. Gara-gara napa? Ta' andi' èlmo. Abdhina molaè ghellâ' ka sambu' nèng. Ponapa jhâ' rèng sareng kèyaè? Ngene, ngene, ngene. Kaulâ ta' ngakan sakalè. Lebur ka lalo, ra. Allah, 20, 30 taon sè bhâkal dâteng, insyaallah ka'dinto ghi' sekken. Amin. Allah. Ongghu nèka. Apa mon, ya, mon orèng ta' ghun lebur, mangkè ghulâ jhâ' ta' apal kèya ghi' buru apa sè. Kè ghulâ lebur. Senneng kè èssèna, masyaallah. Ka'dissa' èssè madaih, madaih, pujian-pujian ka Ghustè Kanjeng Nabi, masyaallah, luar biasa. Nèka barokah. Insyaallah salamet, pon. Salamet, pon. Kan dhimèn bâdâ ulama, asmana Ibnu Khatib Yabrud. Ka'dinto para rabu tapangghi sareng orèng bhâghus, tapangghi sareng walina Allah. Anna rajulan minas salihin akhbarahu anna kathratas salah 'alan nabi tadfa'ut ta'un. Ka'dinto ca'èpon, nèng Sa'adatud Darain abdhina mangghi nèng halaman 200, bânnè kèng apal halamanna polana bâdâ corona. Sakèng tadâ' corona, ta' patè sal-nyalsal. Kènto polana bâdâ corona, ternyata è dâlem ka'dinto bâdâ ulama dhimèn asmana Ibnu Khatib Yabrud. Ka'dinto tapangghi bân orèng saleh, anna rajulan minas salihin akhbarahu anna kathratas salah 'alan nabi tadfa'ut ta'un, bahwa bâdâ orèng lakè' sè saleh, ka'dinto termasuk orèng saleh angghep wali, aberri' kabhâr ka beliau, ka Ibnu Khatib Yabrud, bahwa ca'èpon bânnya' masalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi bhâkal nolak panyakèt ta'un. Allah. Ngaghi buru, insyaallah. Salamet, insyaallah. Salamet. Dhâbuna kèyaè, payakin. Yo mangkèn, Pak, acora' tako'an bân ka Pangèran, bân ka Pangèran. Ngètèk. Ghulâ adukung. Mangkèn nèka. Ghulâ adukung mangkèn nèka ta' kalowaran 14 arè. Kèng mon pas ta' kalowar sakalè, bânnya' rèng ngandung nèka. Bânnya' rèng ngandung. Ya, kalakowan apa, Ma'? Kalowar la ta' ollè. Ka pasar la ta' ollè. Ghi' buru dhâbuna kèyaè pangajiân la ta' ollè. Bânnya' rèd-morèd ghu-lagghu kanton. Ollè 14 arè. Mala samangkèn ka'dinto ampon bâdâ kabhâr ca'èpon ka'dinto èpamondur sampè' 91 hari. Huh, lembur nèng. 91 arè. Dâri 14 mangkèn pamondur, 91 arè. Èngghi ngèrèng ampon. Anapa ca'èpon? Tako' wabah ka'dinto semakin menyebar. Èngghi ngèrèng, ngèrèng, ya, tor. Mon abdhina mangkèn ngala' jhâlân tengnga. Atanya ka panitia, telpon tong-settong. Terrossaghi, yâ? Èngghi, Kèyaè. Terrossaghi, yâ? Tako', Kèyaè. Èngghi, ambu. Kan èngghi. Jhâ' syarat panceramah nèko duwâ' èstona. Panjhennengngan mènabi terro dhâddhi panceramah duwâ' syarat. Sèttong, osa andi' èlmo, duwâ', bâdâ sè ngonjhâng. Iyâ, makè andi' èlmo tadâ' sè ngonjhâng kan padâ rèpot kèya. Dhâddhi, kodhu bâdâ sè ngonjhâng. Lah, mon sè ngonjhâng maburung, acaramah bâdâ sapa? Iyâ, jhâ' rèng ka'dinto mara rabu sè anyama morok abdhina kèng polana bâdâ ajunan. Mon maso' wong ajunan bânnè morok panèka, nyam-ngaranyam, nyam. Abdhina kan mator model ka Kè Hamdan. Kadhi ponapa Kè Hamdan? Terros, terros. Èngghi terros, mon terros. Bhunten abdhina ta' maburung mon terros. Èngghi terros. Ponapa polè pas èsekkenin sareng kèyaè, kèyaè ghellâ' ampon lastarè èrabui dari pihak aparat, dan beliau sudah menjelaskan panjang lebar, na'-na' can rèng kita, alhamdulillah ka'dinto tetap berjalan. Èngghi semoga aman. Bân insyaallah mènabi kita ka'dinto, insyaallah kor sekken lho, kor sekken lho. Kelakuan-kelakuan dhimèn kor sekken, insyaallah salamet. Imam Syafi'i kan pernah adhâbu nèng Hilyatul Auliya kan, "Lam ara anfa'a lil waba'i minat tasbih." Engko' rèya ghi' ta' toman nyarè sanjhâta sè palèng saktè, sè palèng hebat kaangghuy menolak wabah rèya, kolera, panyakèt bân in-mènèya. Katèmbhâng tasbih, ghellâ' sareng kèyaè pamaos kita, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Pakon maos ghellâ'. Saponapa kalè? Sèngko' ta' apal. Jhâ' kèng nyoba. Polana sampèyan tako'. Mangkèn nèka bânnya' mala-malan èsabâ' nèng story WA karowa. Èsabâ' è Facebook. Èbâca ta' èbâca? Ri'-bâri'ân ta'? Ri'-bâri'ân ka'dinto bâdâ ngatanya kan sapanèka. Kan bâdâ ghuru kaji bacaan, "La ilaha illallah amanun minat ta'un." Sè sanèka ghuru, depan seppo-seppo lambâ'. "Muhammadur Rasulullah ta'nun fit ta'un, Sayyidi Abdul Wahhab Sya'rani, Sayyidi Syamsuddinil Hanafi, Sayyidi Sirajuddinil Bulqini, Sayyidi Abdul Qadiril Jailani, hayyun samadun baqi, wa lahu kanafun waqi. Subhanal Malikil Khallaq." Nèka jhân pokok tolès, sabâ' nèng sèttong tempat, insyaallah mangkè to'on ta' maso'. Apa dâ' sè usul? Mon sabâ' ka HP ghi. Kan sambi malolo. Yâ, wah, dâ' iyâ, rèng-orèng. Wah, tandhâ alako sakalè. Pangala' nyamana to, tèngghi. Èngghi. Mangkana mangkèn nèka talaqqi ta' patè bâdâ mangkèn. Jhi-ngajhi langsung ka kèyaè ta' patè bâdâ. Bâdâ YouTube. Ngonjhâng la ta' ngonjhâng, ngon YouTube. Sapa orèng? Ajunan mèrengngaghi pangajhiyânna kèyaè nèng YouTube, yâ torè. Kèng ghâbây tambâ'ân dâri èlmo sè bâdâ. Kèng mon ngambuwâghi panèka, yâ terserah pasèra sè morok, para rabu. Mènabi sè morok bhendher, èngghi alhamdulillah ollèna bhendher. Teppa' ka sè morok sè ta' ghenna, èngghi. Èngghi, ampon ta' kèra ghenna, èngghi. Ijâ napa can sombher, èngghi. Apa èngghi? Èlmo ka'dinto aghâma, èlmo ka'dinto aghâma. Maka sampèyan kodhu ngaonèngè, oladhin dhimèn, aghuru ka pasèra. Sopajâ andi' sambhungan kaguruwân. Orèng nèka mon ta' andi' sambhungan kaguruwân, makè abhânta bân-sarombân. "Laulal isnad laqala man syaa ma syaa." Orèng nèka mon ta' andi' sambhungan kaguruwân, abhânta nè bân-sarombân. Jhâ' ta' tao ajhâr langsung. È ka'dinto dhâbuna kèyaè, ngatammaghi tafsir, alhamdulillah, malè onèng ka èssèna Al-Qur'an. Sala la abâ' la ta' toman ngatammaghi. Dhimèn Imam Syafi'i mènabi bulân Ramadan, hatam du kalè saarè samalem. Mènabi dhân kaulâ bân panjhennengngan, alhamdulillah, bilâ bulân Ramadan, dâri maghrib ka isya, sampè' ngabi' tello juz. Juz Marjan. Bânnè juz Qur'an. Pas bâdâ sè ngoca', "Kaulâ hatam tello kalè bilâ," è kamma, è mosolla, bânnè hatam ghuru darusan. Sampèyan cè' rocèna maca nèng salembâr ring-ghuringan bi' sapèrèng. Mon saseppo pas ta' nèng panglo sakalè. La pas maca malolo. Bânnya' trè-santrè Syafiuddin ètegghur. Palanjhâng ini, no. Palanjhâng. Sanè palanjhâng. Pas ètegghur polè. Lanjhâng ghâllu ghânèka, no. Ma' mosangè dâ' iyâ, bânco. Iyâ, jhâ' ghânèka bânnè mad wajib muttasil, no, ghânèka mad tabi'i. Polana ngocol dalil sè towa pas ngoca', "Engko' rè santrèna Kè Seppo." Iyâ, makè santrèna Kè Seppo mon taon. Iyâ, jhâ' dât-ngodâdhân sampèyan. Iyâ, pa' èdina ghânèka, èdina kadhibi' ngajhi. Sè dât-ngodâdhânna kopina èpatadâ' binakan. Ring-ghuring èpatadâ'. Kan dât-ngodâdhân nèka la ta' nèng dâri anu, lambâ'. "Asy-syababu syu'batun minal junun." Èngghi, nèng Jami'us Shaghir. Bahwa dât-ngodâdhân nèka sifat dât-ngodâdhân mon èrot-torot andi' cabang sifat la-ghilâ'ân. Dhâddhi mènabi ta' èlatè dât-ngodâdhân ka'dinto, ta' èpèpèt dât-ngodâdhân ghâto, iyâ paghilâ ongghuwân. Bâh, aghâ' samangkèn corona nè èsangghu kan ada serta-merta, tidak. Wabah Covid-19 ka'dinto kèng èonjhâng, Pak, mon ta' èonjhâng ta' dâteng, ta'. Bâ sèra sè ngonjhâng? Torè, nerrossaghi dhâbuna beliau, abdhina ta' ngala' komentar laèn. Dhâbuna beliau, malè nyambung. Torè, kan bâdâ nèng hadis. "Lam tadhharil fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha, illa fasha fihimut ta'un wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihimul ladzina madaw." È sèttong kaom rèya ta' peddhâng kalakowan zina sampè' mereka itu mengumumkan diri. Mapeddhâng jhâ' alako zina. Mon parlo èomomaghi, èomomaghi jhâ' alako zina. Bâdâ rèng alako zina èomomaghi. Bânnya' mangkèn. Dâremma? Èsyuting, sebar. Ètengghu, Pak. Jhâ' no-mano padâ nyongngo' kèya. Jhâ' lè-ngalè padâ nyongngo' neng-neng. Sampèyan èsep ngejjhit sampèyan. Majora iyâ ongghu. Bila ka'dinto yang terjadi, maka ta'un akan menyebar di kaum itu. Dan penyakit-penyakit yang sebelumnya tidak ada, sè lambâ' tadâ', dâteng nyar-anyar. Corona rè lambâ' bânnè penyakit. Napa? Mobil. Toyota Corona. Sedan ghâllu. Kan nyaman mobil lambâ'. Mangkèn la temmo dhâddhi penyakit. Torè. Pas ghi' ta' parcajâ ka hadis, ta' parcajâ ka dhâbuna Kanjeng Nabi, dhâddhi terjadi mangkèn panèka. Terjadi samangkèn. Sè lambâ' bânnè penyakit, mangkèn dhâddhi nyaman penyakit. Corona. Ghulâ mèkkèr, "Ih, corona rè lambâ' kalowaranna Jepang, ra." Iyâ, Pak, dâteng dâri kènè' rè, Pak. Dan ghulâ ghun sè mèkkèr sanèka. Mon samangkèn pon akadhi panèka, pas kadhi ponapa sè nè'-kènè' panèka para rabu? Ah, mangkana pas parlo tarbiyatul atfal. Tarbiyah ka'dinto kan èstona ca'èpon Syekh Baidawi, "Tablighu syai'i ila kamalihi syai'an fa syai'an." Mengantarkan sesuatu kepada kesempurnaannya setahap demi setahap. Kènto kèng èpadhâddhiyâ manossa sè hebat. Kènto kèng èpadhâddhi manossa sè molja. Anapa? Èyaterraghi. Èyaterraghi bân napa? Bi' tarbiyah. Tarbiyah napa? Tarbiyatul atfal. Madrasah Tarbiyatul Atfal. Èyaterraghi na'-kana' malè molja. Èajhâri. Karna ka'dinto dhâsar ka'dinto. Kodhu cè' open ongghu. Mon ta' open, jhâ' jhâr-ngajhâr madrasah nè'-kènè' nga' nèka. Lekkas nyo'-nyo' bun-embunan. Na'-kana' nèka usaha sabbhâr ngajhâri panèka. Kan bâdâ dhâbu sè nèka. Torè, torè. Ghulâ maso' akal nèka. "Al-malu baina yaday imra'atin la yadhubu abada. Wat-tiflu baina yaday rajulin la ya'ishu abada." Dhunnya nèka mon èator rèng binè' ta' kèra langgeng, kan, salbut. Kecuali pajhât sè lakè' la ta' alako, sè binè' sè alako. Kèng mon sè lakè' sè alako, pas diatur ekonomi bân sè binè', tabit. Rosak. Kèng sabhâligghâ, mon na'-kana' kènè' para rabu, èator sè lakè', sè ngemban sè lakè', sè ngopènè sè lakè', embun ta' ngopènè, pas sè lakè' malolo sè ngopènè, sè lakè' malolo sè arabât, ta' kèra abit odi' tan bhântengngaghi. Maksod panèka, nèka, nè. Otakka manossa ka'dinto bâdâ tello'. Otak kanan, otak kiri, otak tengah. Sè ngator konsentrasi ka'dinto otak tengah. Rèng lakè' ka'dinto, otak tengngana ka'dinto tèpès. Rèng binè' otak tengngana tebbel. Mangkana rèng binè' ka'dinto èberri' kahebatan sareng Allah, bisa ngalakonè lebbi dâri sèttong kalakowan è dâlem sèttong bâkto. Nèka hebat rèng binè'. Ghuring tempe. So-nyosoè. Ma' bisa. Sè lakè' bân ngoca', "Kopi dua." "Èngghi." Tello', pon. Sakejjhâ' aghi' ana' wa-towan ngoca', "Bu, ha, sangona?" "Iyâ." Bisa nè, empa', pon. Sè nè'-kènè' bân ngoca', "Jhukemmi." "Iyâ." Bisa. Nèka hebat rèng binè'. Rèng lakè' ta' bisa. Bilâ la kadhung hoso' ka sèttong kalakowan, èpènta'na kalakowan laèn, ta' bisa. Mangkèn nèka bâdâ game khusus dât-ngodâdhân sè lebur, game cacèng. Molaè dhâri ghu-lagghu. Ser-nyerser game cacèng. Coba, Pak. Coba, coba. Pas kolok parappa'na hoso', ta' bisa. Bânnya' ma' bapa' ngobu mano'. Parappa'na makanè mano', ana'na dâteng. "Pa', apa? Tang tas dimma, Pa'?" "Pènta kembu'na, ra." Ta' tao jhâ' rèng alako rèya. Ghânèka mon nèng istilana dân ghulâ napa? Lebur ka bu-obu'na mano'na, dâlla ghighir ka ollèna mano'na. Ta' langkong kèya, kèng. Wali murid lè sadar gitu, saporana. Lah, orèng binè' ka'dinto para rabu ghâbây ghântèna ma' lè ta' stres, ajâgâ na'-kana', maka dhâbuna ka'dinto, saporana, Nyaè, lebbi lebbâ' tèmbhâng rèng lakè'. Jhâ' pon linguistik, ahli bahasa, rèng lakè' ka'dinto mènabi saarè samalem, dhâbuna ka'dinto 7.000 kalimat, mènabi orèng binè' 20.000 kalimat. Mon rèng lakè' ka'dinto mènabi ètanya'aghin, jâwâbhânna ghi' sesuai bân partanya'an. "Dâri ka'emma, Ka'?" "Dâri bârâ'na." Marè, pon. Tanya'aghi polè, "No apa, Ka'?" "Mellè roko'." Marè, kan? Coba Nyaè tanya'aghi. "Dâri ka'emma, Bu'?" "Yâ, kolè dâri bârâ'na, ko' ghi' buru mellè bherrâs sala camporan larang." Apa-napa? Rèng binè' nèka ma' lebbi bânnya' bhântana, sopajâ bisa aladhinè na'-kana' kènè', sè ka'dimma na'-kana' kènè' ka'dinto mènabi abhânta, atanya, mon ta' ghâlâ puas ta' marè. Mon bapa' lèbât pèngghir kobhurân, atanya ka ebuna, "Aro apa, Bu'?" "Kobhurân." "Bâdâ apana, Bu'?" "Yâ, bâdâ rèng matèna, Na'." "Ma' matè, Bu'?" "Terros, ta'?" "Yâ, mon ta' matè, possa' tadhân, Bu'." Sombher lempong. "Sapa sè mamatè, Bu'?" "Allah." Tanya polè. "Bâdâ dimma Allah?" Embun la ta' tao sè ajâwâb, Bu'. Pangoca', "Mayu mon mellè pentol, jhu." Nah, dâ' burung sè atanya. "Jhâ' la possa' dhi pentol." Coba mon bapa'. Saporan, saporan. "Aro apa, Pa'?" "Kobhurân." "Bâdâ apana, Pa'?" "Bâ, bâdâ kocèng, dhi, Cong." "Yâ, mon kobhurân bâdâ rèng matèna." Ta' omes. Mangkana wali murid samangkèn bagi tugas. Urusan sè abiayana pottrana, panjhennengngan. Urusan sè ngurus pottrana, pasemma' ka ebuna. Mangkana ibu ka'dinto para rabu menjadi tolak ukur dâri na' poto bhâghus ta' bhâghus bâdâ ibu. Karena ibu nèka lembaga pendidikan pertama bagi anak. Al-ummu al-madrasatul ula. "Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi idzni rabbih, walladzi khabutsa la yakhruju illa nakida." Can empon. Mon bapa' panèka namong ponapa èngghi saporan bibit. Mon ibu tegghâl sabâ. Jhâ' la sabâ nèng, pengaruhnya sangat lebih besar. Bân polè mon èkèr-pèkkèr, sombhângnga ibu ka'dinto tello', sombhângnga bapa' sèttong. Mon bapa' nè marè nyombhâng kan èdina, Pa'. Mon ibu bhunten kan? Apa sombhângnga ibu? Sèttong, èngghi ovum mani. Nomer dua, indung tellor, ka'dinto indung tellor. Ka'dinto. Pas polè nomer tello', dârâ haid sè biyasa èpakalowar, ta' èpakalowar. Pas èpalèbât bujel, plasenta nyamana. Dâgghi' kalowar, nah, nèka, empa' pon. Dâgghi' kalowar, ghi' sosoè. Mangkana ibu-ibu ka'dinto para rabu ngèrèng panjhennengngan kodhu pabânnya' adzikir, kodhu bhâbhâghus. Sopajâ napa? Na' poton malè bhâghus. Mangkana sial ta' sial orèng lakè' nèka ghârâ-ghârâ tello'. Rawahul Bukhari, insyaallah. Innama syu'mu fi tsalatsa. Sial ta' sial orèng nèka bâdâ tello'. Tong. Al-mar'ah. Wa fi riwayah, fil mar'ah. Aterserra rèng binè'. Nomer dua, wad dari. Apa can roma? Ngastètè nèka. Wal faras, jhârân, kendaraan. Tello' nèka osa ngastètè. Binè'. Anapa ma' rèng binè' ka'dinto osa ngastètè neggu' rèng binè'? Al-mar'atu kasyu'la. Ca'èpon Anis Mansur ka'dinto, Mesir, seorang penyair. Kasyu'la, padâ bân oncor, obor, rèng binè' rèya. Kadhi ponapa? Orèng binè' nè sè padâ bân oncor. "Idza arafa ar-rajulu kaifa yumsikuha, adha'at tariqahu." Bilâ orèng lakè' rè tao paneggu'na oncor, maka oncor jârèya bhâkal nerrangè jhâlânna. Kèng bilâ lopot, tanangnga bhâkal katono. Lah, nèka. Mangkèn bâgi tugas, mangkèn mèkkèr, nèka bânnè pangajhina morèd, pangajhina sampèyan, Pak. Sampèyan malè ngajhi ongghu. Polana ta' langkong ghi' bânnya' wali murid nèka. Bâk la hèlap rowa. Maè koca' la hèlap, ya. Biyasana mon bâdâ madrasah, bâdâ bintang pelajar, ya. Biyasana MC-na panèka apuisi, ya. Penobatan bintang tauladan. Madrasah-madrasah, apuisi sampè' theng-marètheng. Dia lahir dari satu desa yang sejuk. È dimma bâdâ Madhurâ sejuk? Dia lahir dari satu keluarga yang harmonis. Dia adalah, panggil ke atas, putri dari bapak, panggil bapak. Pon. Kè Mansur, pottrana, èngghi, Kèyaè. Kellas bârâmpa? Padâ ta' onèng. Teppa' ka wali murid papa'. Kakellasan ta' tao. Ghuru nèka padâ bân diesel, Pak. Ghuru nèka padâ bân diesel. Nèka lampu nè, sè ra'-tèra' nè. Nèka ta' kèra odi' mon tadâ' diesel. Kèyaè nèka padâ bân diesel. Nèka ta' kèra odi' mon tadâ' diesel. Kèng nèser ka ghuru, nèser ka kèyaè, padâ bân diesel. Dâ' remma? Mon la tèra' lampuna, diesel la kaloppaè. È dinna kadhibi' pagghun diesel, ghuru, ta' kèra bâdâ rèng ajâgâ. Bâdâ sampèyan mangkèn mèkkèr diesel tako' tadâ' bensin, tadâ' solar, sobung. Anapa? Tèra', pon. Bilâ la tèra' lampuna, pas bânnè diesel sè andi' jasa, pas sè èsebbhut napana, mèrekka Philips. Putri dari Bapak Misnadin. Èlang la. Èlang ta' ustad la. Ècapo' nama? Philips. Kèng bilâ ka'dinto pas padhâng para rabu, sè èlonca'è kadâ' sèra? Diesel. Pas ngoca', "Jhâ' diesel Cèna èyangghuy, diesel Kona èyangghuy." Morèd sapanèka jhughân. Mangkana ngèrèng, abdhina mènta tolong dâ' ka lembaga pendidikan ka'dinto, rè wali murid, wali santrina, jhâ' namong sanggup sama kerja, maaf, kerja sama, tapè kodhu sama kerja. Ngèrèng tolongin lembaga pendidikan ka'dinto, bânnè ghâdhuwânna Ki Mansur, bânnè ghâdhuwânna Ki Syafiuddin, ghâdhuwânna kita bersama. Kita harus punya tanggung jawab bersama. Insyaallah mènabi saka'dinto sèpa. Kèng biyasana mon bâdâ imtihan, sombhângnga bâdâ pa'-empa'. Tong, nyombhâng obâng. Bagus. Duwâ', nyombhâng tenaga polana ta' ghâdhuwân obâng. Bagus. Tello', nyombhâng bhânta, abhânta malolo. Kèng ta' nyombhâng. Bagus, ghânèka pak-mompagghin. Sè nomer empa', nyombhâng manglo, manglo. La padâ bhendher orèng. Panitia la pas sala malolo, Ki Mansur la pas sala malolo. Kèng biyasana nèka sè saporana Ki Mansur. Sè bhâng nyombhâng nèka sè peduli, pesantren ka'emma bhâi makè taro'na sè jhâu. Mon sè semma' ta' patè. Torè, congo'. Dina jhâ' dus-todus. Bhender, ènggi? Al-alimu kal Ka'bah, nèng Adabud Dunya wad Din. Al-alimu kal Ka'bah, rèng alèm rè padâ bân Ka'bah. Dâ' remma Ka'bah, ya'tihal bu'ada, sè jhâu dâteng entara tawaf. Wa yazhadu fihal quraba, sè ma'-semma' adâ' rèng atawaf. Sunan Ampel, Guru, Sunan Ampel, Guru, Sunan Ampel, Guru. Sè mèyos dhâri kanto. Abis-abis, abis-abis, berangkat ka Kaisang. Mon sè samanten, awal jual. Ka'dinto lem-alem sadhâjâ. Bâdâ Ki Syafiuddin acaramah, ma' ghi' ngonjhâng ghulâ. Ta' la tandhâr, yâ. Noma wet-ruwet. Ghulâ sè nèka kèya è compo', dâ' rèng ngonjhâng. Ah, padahal entar ka Parajan ghâllu, entar ka Tadhân ghâllu. Mon è compo' kè bânnya' rèng ngonjhâng. Abuwâ è jhâuna. Lah, sanèka, apa? Pola sadhâjâ, pola. Kèng makè sapanèka, tèngghi, sampèyan jhâ' sè pas dhâddhi dalil, sènga'. Dhâggi' pas dhâddhi dalil. Ta' nyombhâng, apa? Ta' ngèdhing kabhâr, jhâ' mon semma'-semma' lakar dâ' iyâ. Yâ, dina urusanna sè uja-uja, Pak. Lambu, lambu. Kaulâ ghun ngabâlâ, malè bâk bâdâ pendhânna ghâruwa, nè. È Blumbungan nèka bâdâ Kèyaè Mandi dhimèn, asmana Kè Suyuti Mukhtar. Orèng acabis no bânnya', kè la-bâlâ, jhâ' rèng ghi' bâdâ toket napar ghi sabârâng. Pon, singkat cerita. Dan ghulâ jhâ' rèng bâk roco. Emba mattowa. Dâri ka'dimma sè acabis? Probolinggo, rè, Cong. Dubbè. Iyâ. Ghellâ' di Pasuruan. Ghulâ mator ghu ghâggu. Kaulâ. Dina, dina, dina. Molaè tao jhâ' morèd kadhâriyâ. Empon, empon, jhâ' kiri, kiri, kiri. Molaè la ta' manglo ghuru. Nèka la èpangghi jhâ' bânnya' kèyaè, ghi' tar-centar. Ghi' nga' nèka pon. Sabbhâr, jhâ' sabbhâr. Amma la tanya'aghi ka ustad, ghuru jhâ' rèng la polong bhânar. Kènè' mon ghighir, ghighir sakalè kènè', Pak. Jhâ' mè-rammè, jhâ' mè-rammè jhân kana'. Iyâ, jhân jhâ' mè-rammè. Iyâ, pagghun rammè kènè'. Pon, kaulâ carèta ka Suyuti Mukhtar. Tatangghâ sobung acabis, Pak. Dâremma dhâbuna kèya. Tatangghâ rè kaulâ ta' rok-ngerok la pandhânan, Cong. Maso' akal. Bâdâ pangajiân. Bâdâ pangajiân kèyaè morok. Mon semma'-semma' ta' kèra ngajhi, jhâ'. Ta' ngajhi, Bang. Yâ, jhâ' ko' la bhânar, yâ, pon, bân kèyaè. Mon sè jhâu ngajhi, la, kan. La, kan, sè nèka, la, lambâ' ko'. Kèng ma' ta' ghellem maobâ terros mangkèn. Nè'-binè', sampèyan mon èbâlâi sè lakè' kadhâng ta' ngèdingngaghi. Coba pas dâtengngè kèyaè, rabu, kèyaè rabu, èlèngghi kèyaè otabâ bu nyaè apidato. Pas ngoca', "Iyâ, iyâ." Padahal ri'-bâri'na sè èbâlâi bân lakèna. Lakar sanèka mon semma' ghâllu. Kan soro rang-rang-rang. Mon tatemmo kan rang-rang-rang kan jân cinta, zur ghibban tazdad hubban kan. Bertemulah jarang-jarang maka akan bertambah cinta dan kasih sayang. Dhâddhi, èngghi. Lah samangkèn ka'dinto para rabu, dhân kaulâ bân ajunan ka'dinto ampon bherri' pelajaran sareng Allah. Ponapa? Èngghi kènto. Apa pelajaran? Dhân kaulâ bâdâ dheng, padahal dhân kaulâ ta' andi' èlmo. Apidato èngghi nganèka, pon. Bâdâ kèyaè sè alèm. Mana apa mon ta' apidato? Èngghi nganèka tatangghâna. Semma' ghâllu. Compo' kaulâ ta' ngèdingngaghi kèya, ko'. Kaulâ andi' pangajiân rutin mon pagi, anu, mon pagi kaulâ morok Bughyatul Mustarsyidin, orèng 150. Nèka mon pagi kaulâ dâri jhâu sè dâteng. Mon semma'-semma' tadâ'. Pangoca' sanèka, "Jhâ' bâri' la marè èberri' bân Kè Musleh, ghi' ta' èamallaghi, paghi' tambâna polè." Lesso. Padahal kètab èmellèyaghi bân kaulâ. Ini menemmo kèyaè. Kètab èmellèyaghi bân kaulâ. Sobbhu kaulâ morok, marè sobbhu maca Ratib Attas, pas mellèyaghi bân kaulâ jhâ' kètab Bughyatul Mustarsyidin. Pon, lastarè morok dhân kaulâ pas sholat sunat isyraq. Marè sapanèka è lowar èberri' kopi, èberri' tè, èberri' ring-ghuring, kadhâng èberri' roko'. Iyâ bânnya' orèng. Tèmbhâng tar ka bârung. Ghi' nga' ghânèka, ghânèka sè ngajhi sè jhâu-jhâu, sè semma' ta' ngajhi. Ghi' la ghânèka, mon, padâ bân Ka'bah, sè jhâu umroha, sè jhâu hajjiyâ, sè semma' ghi' kassa', mon. Ghi' la onèng dhibi' jhâ' rèng segghut ka Mekkah panjhennengngan. Pon, kita lanjut. Dhâddhi, kènto tantangan ke depan. Ponapa dhâbuna Kiai Haji Syafiuddin? Ta' patè neggu' labet seppo. Pon, sèttong. Marè, pon. Dikuatkan bân abdhina. Sè nomer duwâ', ka'dinto para rabu sè samangkèn ka'dinto kita bersama kurang belajar sejarah. Kurang belajar sejarah. Dhâddhina, can rèng Jhâbâ, gumunan, takerjhâdhân, kagetan, padi-budina, kasambu'ân. Mènabi belajar sejarah, dhâbuna Kiai, taon nèka pon la marè, taon sudah belajar sejarah. Mangkana ca'èpon Abdullah ibnul Mubarak, beliau Syekh Abdullah ibnul Mubarak adhâbu saka'dinto, "Siyarus salihin jundun min junudillah, yutsabbitullahu biha quluba ibadih." Kama qala ta'ala, "Wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak." Carèta-carètana orèng ghus-bhâghus panèka mènangka sala satu bala tentara Allah sè èpatoron untuk makoko atèna kabulâ-kabulâna Allah. Dhâddhi, banyak belajar sejarah. Samangkèn, adhu, malarat belajar sejarah. Mangkana, bah, bâdâ Isra Mi'raj, bâdâ Maulid Nabi, pas èberri' pangajiân kaulâ bân panjhennengngan. Anapa? Mèlè belajar sejarah. Tafsir èburuk, belajar sejarah-sejarah sè dhimèn. Malè ta' takerjhâdhân. Terus terang, Pak, terus terang. Sè ken-sekken neggu'in lembaga pendidikan sè seppo nga' nèka ampon ta' patè èjhâp, ampon. Bânnya' tandhâ. Anapa? Ta' langkong. Ta' langkong. Ta' ollè BOS. Bantuan operasional sekolah. Ta' ollè nèka. Dhâddhi nèka ta' patè diperhatikan, ampon. Padahal ka'dinto para rabu makè Departemen Agama dhibi', Kementerian Agama, madrasah diniyah ka'dinto ènyamaè mangkèn Madrasah Diniyah Takmiliyah. Panyempurna na' ghenna'. Padahal ka'dinto asasiyah. Ka'dinto dhâsar sè ètamannaghi ka ra-lora, ètamannaghi ka pottrana ajunan, sè ghu'-lagghu' molaè èangghuy è tengnga-tengnga masyarakat. Bilâ la ta' sekken èlmo aghâmana, la jhâ' arep samangkèn. Mon nyama titel mangkèn, masyaallah. S1 ta' paju, pon. Strata 1 S.Ag., S.Pd.I., ta' paju. Mangkèn magister, S2, ta' patè paju, pon. Sè paju napa? Doktor. Ghu'-lagghu' profesor. Di-budina, ya almarhum. Mangkana sampè' bâdâ parbhâsan sapanèka. Mon nyarè rèng pènter è taon 2020 rè bânnya'. Mon nyarè orèng cerdas è taon 2020 rè bânnya'. Kèng sè malarat nyarè rèng bhendher. Ghito arè. Jhâ' bu-ambu pottrana. Jhâ' andi' rè-kaèrè sè alakowa. Ngaghâ' rajâ sakonè' sambi ka Jakarta. Ngaghâ' rajâ sakonè' sambi ka Malaysia. Ya bânnè dâ' remma ghi, ya mon polè jhâ' pottrana sambi, ya. Kèng ghun tantangan ke depan ini semakin besar, Pak. Sè ri'-bâri' nèka agama sudah tidak begitu diperhatikan, mangkèn nèka nyemma'a mangkèn ka agama, nyemma'a ka kèyaè samangkèn bilâ nga' mangkèn panèka. Sè ri'-bâri' la ta' patè èajhâbi polè, ètegghur bân Allah. Iyâ jhâ' rèng Allah dhibi' sè adhâbu bahwa manossa sè, maaf, makhluk Allah sè bâdâ è langngè', makhluk Allah sè bâdâ è bhumè ka'dinto para rabu, kodhu tunduk kepada Allah, bhâghus sukarela maupun secara terpaksa. Mangkèn èpaksa kalabân panyakèt, tunduk, Pak. Ngètèk, Pak, kabbhi, Pak. Ngètèk. Èparèng mal-amalan sareng kèyaè diperhatikan mangkèn. Mon bilân. Ta' bisa, jâ, ta' bisa. Ta' bisa, mon ghun kasalameddhân ta' èarè bân orèng. Mon pèssè. Pas kèyaè adhâbu, "Ya', bâca rè. Arèya kalancar rejhekkèna maghi usahana ghâgghâ." Èkala' kaadâ' bân sampèyan. Bhender? Bhender? Bâdâ'â sampèyan acabis ka kèyaè, pas mator urusan na' poto. Terro tao aku. Cabis pamator kèyaè, ana' abdhina du'aaghi dhâr dhâddhi orèng soleh. Ada kan? Kèng mon sapanèka, cabis pamator, Kèyaè, abdhina bâdâ è Jakarta, du'aaghi lako dâri parèngna lancar. Bânnya'. Lerres ghi? Ma' ta' tan-ngètan na'-kana' mangkèn. Jhâ' orèng seppo nèng nèka la ta' bâdâ adu'aaghi. Mon binè'an mangkèn sè Fatihah napa? Bânnè ana'. Napa? Arèsan. Sampè' abis-cabis terro nèng arèsan. Ana' ta' ècabisaghi. Puh, mènabi dhimèn nèng èpacabis ka kèyaè, sambung du'a kènto ana' abdhina kèyaè, du'aaghi kèyaè, du'aaghi kèyaè. Begitu dulu. Samangkèn bhunten, Mbak. Mangkana abdhina cè' bângalla, mènabi nèng ceramah-ceramah, mangkèn nèka la dâpa' jhâmanna tello' I. Visi, misi, pisi. Mon ghun andi' visi bân misi, tapè ta' andi' pisi. Ponapa nè sè nèka mangkèn? Okoranna ghânèka, mon. Nè'-binè' mangkèn, wah, ngoca' kota kabinna. Mon bânnè bân rèng lakè' sè ghântheng, sè soghi. Èkèdhing bân lakèyan. Oh, berarti bânnè akhlak sè rèng binè' sè kaparlo. Pèssè berarti sè kaparlo. Pas foto roh, nyarè mobil parkir. Sabâ' pas foto profil Facebook. Pas congko', "Puh, sala ghântheng andi' mobil," padahal parkir. Pas ngajhâk kennalan. Iyâ, pas adârâ jiyâ ta' andi' apa sè. Sè lakè' sè nèng kèya, kota binè' mon ta' rèng binè' raddhin, ta' mèkkèr akhlak. Ètemmo bân rèng binè'. Iyâ, pas foto rowa, ngangghuy kamera 360. Makè jhubâ' raddhin, Pak. Coba nèro dhimèn para rabu, tèngghu, mowana, tananga, tar langsung, ta'aruf, bhendher napa bhunten, pottrana pasèra sè ghus-bhâghus, dhi-budhina ponapa? Pas ècabisaghi ka Allah lèbât istikharah, bhâghus napa bhunten. Nèka dhimèn nè. Ka ka'emma nèka mangkèn, pon. Èlang ka'emma. Raib ke mana? Hubuh, mon abâta sisi mangkèn. Dâlla ta' tao ka kennengnga, ro. Makè rèng tokang ngarè' èbhântaè ilmiah. Padâ saèyan, no. Iyâ, saèna, alhamdulillah. Kadhi ponapa prospek rebbhâ ke depan? Enjân tokang ngarè' jhâ' mbah mberri'na tondi ngarè', bi. Nèka mangkèn la bânnya' lho sanèka, lho. Kaulâ dâlla prihatin, prihatin. Dhâbuna kèyaè kè buru, èbukka' bhânten kaulâ. Bânnya' mangkèn dâri kantor kementerian titik-titik, kaulâ ta' naona. Sè ta' tao maca kètab kèyaè buru, morok I'anatut Thalibin, padahal nèka lakon lako aghâma. Ta' tao maca kètab. Iyâ, mon polana bânnya' sè ta' tao. Maca khotbah, dhâbuna kèyaè, khotbah nèka. Èngghi pakè jung. Patè ètemmo lajhâng pendhâ'ân. Fasohan dâ' sakalè. Nèngghi mangkèn. Duh, dâ' remma. Torè, torè, torè. Ra-lora, ra-lora, du'aaghi bânnè dhâddhi rèng molja alim, ghu' dhâddhi rèng soleh. Musibah, musibah, Pak, musibah, Pak. Hatta idza lam yubqi aliman, ittakhadhan nasu ru'usan juhalan, fasu'ilu fa aftau bi ghairi ilmin, fadallu wa adallu. Mon la tadâ' rèng alim sakalè, rèng-orèng bâ ngangka' pamimpin sè dhu-budhu. Pamimpin, ini pamimpin-pamimpin kalèbun apa? Ghuru pamimpin-pamimpin agama sè dhu-budhu. Pas ètanya'aghi masalah hokom, dhi-budhina bâ ajâwâb, aberri' fatwa, tanpa dhâsarraghi èlmo. Akhirnya apa yang terjadi? Sesat dan menyesatkan orang lain. Torè, pondhuk-pondhuk pesantren iki aèng dhâr lanjhâng omor. Sossa nè, sossa, sossa. Mangkèn ghi' nom sèdhâ, ghi' nom sèdhâ, ghi' nom sèdhâ mangkèn. Sossa, sossa. Masyarakat ra jhân lap-hèlap. Sè èyorus jhân lap-hèlap. Èngghi, yâ? Èngghi. Dhu, taonè. Kecca'. Pakecca'an bân kèyaè. Lerres dhâbuna Imam Syafi'i, "Jadaltu aliman ghalabtuhu, wa jadaltu jahilan ghalabani." Engko' rè mon adebat, adebat bân rèng alim, mennang malolo ko'. Kèng mon adebat bân rèng budhu, kala malolo. Iyâ, patakala jhâ' ngala' kalabân dhibi'. Pokokna sè nèka kèya jhâ' nya'-bânnya' dhâbu. Iyâ, ko'. Ghi' buru sadar sampèyan, Mas. Kèyaè nè adhâbu, arè adhâsar kètab, pokok jhâ' nya'-bânnya' dhâbu, kè bilâ tandhâ, tandhâ. Ruwet mon abhânta bân rèng budhu. Sampè' sè adhâbu, "Lau sakatal jahil laqallal khilafu." Jhâ' sakèng rèng budhu rè neng-neng, neng-neng, jhâ' nya'-bânnya' bânta. Perbedaan pendapat ta' patè bânnya'. Jhâ' mangkèn rèng budhu noro' abhânta. Jhân ghâridhu. Bhârâng ta' bhendher èkabhârraghi ka laèn. Sè èsebbhut hoaks, ghuru. Hoaks. Ghuru mangkèn èkabhârraghi. Bhârâng tadâ' èkabhârraghi. Torè, kaulâ nyonto'aghi ghulâ. Nyonto'aghi ka kèyaè tako' cangkolang. È compo' nèka bâdâ kan sokon. Buwâna bucco', ghâgghâr buwâna. Pas santrè lakè' pas ngoca' sanèka, "Sokonna Kè Musleh bucco'." Kabâlâ kapan? Jhâ' fitnah kakè, Cong. Ma' fitnah, apa jhâ' kaulâ ngabâs dhibi'. Eppa'an tanpa klarifikasi, tanpa tabayun, langsung entar ka mabârâ. Ètambâi bhânta, "Nèserra Kè Musleh." Arapa? Sokona bucco'. Sè mabârâ entar ka malao, Pak. Ètambâi polè. Ngèdhing kabhâr, Pak. Apa? Kè Musleh ternyata kencing manis. Mè' ètemmo, sokona bucco'. Rèya, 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 rèya. Pas entar ka matèmor, adâ', Pak, lesso. Kè Musleh ro sokona ketto'. Arapa? Sokona bucco'. Capo' apa? Kencing manis. Nèka bânnya' kan nèka mangkèn. Èngghi, na? Bhâr-kabhâr sè ta' jelas, nèka bhâr-kabhârraghi samangkèn, padahal ta' tao. Jhâ' sakèng neggu' labbet seppo lambâ', ghâghâ, kennengnga kennengngè, jhâlânna jhâlânè, lakona lakonè, nyaman. Tarjun najata wa lam tasluk masalikaha, inna safinata lam tajri 'alal yabasi. Empèyan nèng arep salamet, kèng empèyan ta' ajhâlân è jhâlân salamet, kènga'è adâ' carètana parao ajhâlân è tana kerrèng. Mon parao pagghun osa nyarèyaghi tasè'. La mangkèn pas dhâr-nyalèdhâr bâdâ parao ajhâlân ngampong aspalan, mara. Mangkèn bâdâ parao ngampong aspalan. Iyâ jhâ' rèng la bâdâ jhâlânè, jhâlânè. Pas obâ nyama. Nyamana apa? Odhong-odhong rowa. Apa kan èngghi, kan? Bâh, èngghi dong, bhunten? Anapa? Sala jhâlân. Bâdâ sè sala kennengngan. Bânnè kennengnga nè kennengngè. Sèra sè ta' tako' ka macan? Jhâ' mon macan nèka tako'è. Kortè, sèpa' kennengnganna, jhâ' lè-ngallè. È kamma kennengnganna? Yalas. Mon bâdâ yalas, sapa sè bângal ka macan? Iyâ, jhâ' bhâi sabâ' ka kebbhun binatang. Èjhâk to-fotowan bâ'na kana. Ano, sala kennengngan. Jelas èngghi? Mon ka'dinto ghâghâ jhâ' ano. Ghuru, paghuru ongghu. Wali santri, par wali santri ongghu. Ghâghâ. Jhâ' bhâi ta' ètemmo. Wali santri ngatora kèyaèna. Tapè èpatoro' ka kèyaèna. Èamèttaghi ka kèyaè polana ta' èbâghi, pas ngoca', "Ko' ma' kasambu' ka kèyaè? Sè andi' ana' rè sapa?" Arè bâdâ parlo ma' pas ta' èbâghi. Yâ kèyaèna adhâbu, "Yâ, ko' ma' kasambu' ka wali murid satèya? Ma' èpatoro' sakalè." Yâ, ta' lem tatemmo jhâ', Pak. Bâh, mon nabi dhimèn sè bânnya' akal nè santrè lakè', mangkèn makè santrè binè' nya' akal la. Mon amit ka kèyaè, pas ta' èyèdinè, samaput. Kejjhang, Pak, lik-mandhik. Èduwâi sareng kèyaè. Iyâ, jhâ' rèng ta' aghâri èduwâi. Iyâ, Pak, jhân lik-mandhik, Pak. Kèyaè sampè' adhâbu, "Jhâ' jin rè dimma rèya?" Èpamolè, bârâs. Èpabâli polè, mandhik polè. Padahal, saporana, jhâ' parasaan. Padahal, bânnè kèng kennèng berrit, ana'na di-ngodiyaghi dhâddhi berrit. Dhi-budhi pas èpaambu dhâri pesantren, dhâri ta' sabbhâr eppa'na. Iyâ, pas dhâddhi berrit ongghu è lowar. Kan mangkèn berrit ta' patè berrit, mon yâ orèng la berridan bân berrit, mon. Allah, ampon manana, Bu, pagghun panèka. Musibah, musibah rajâ, musibah rajâ kabâdâ'ân. Ayo. Bibit-bibit sè bâdâ è ka'dinto kènto pottrana ajunan ngèrèng jhâ' sak-rosak, jhâ' sak-rosak. Èlmona terrossaghin, pamondhuk marè sakola ka'dinto pamondhuk, terrossaghin, terrossaghin. Ghâlânon, Ma', èlmo rèya jhâ' cerrè', Ma'. Cerrè'. Al-ilmu syai'un yu'tika ba'dahu idza a'taitahu kullak. Èlmo nèka bhâkal aberri'na saparo, kor sampèyan odi' bâghi ka èlmo kabbhi. Kodhu èberri' saparo, apa polè pas ta' tao ngajhi? Ta' èberri' sakalè, sampèyan. Ta' èberri' sakalè. Ghulâ sè kasambu' ri'-bâri'en. Ta' langkong. Apa è Sorbhâjâ è Jakarta iki? Jum'atan tadâ', Kèng abhâjâng dhuhur neng masjid ghânèka, arè hèlap apa kèng dâ' remma? Èngghi, Kèyaè. Jum'atan èpatadâ'. Kèng polana bânnya' orèng, pas bâdâ sè ngimami abhâjâng dhuhur. Dâ' remma. Abhâjâng neng masjid ghânèka kèya. Amana, mana? Jhâ' rèng mon soro nyarè èlmo. Akabin. Dhâbuna Gus Baha Nur Salim, jhâ' rèng ta' andi' èlmo, wah, ngimami bhâjâng mayyit. Yâ, pas aruku', jâ. Sè ètanya'aghi, "Lho, ma' aruku', èko?" Dâ' remma biyasana. Arè biyasana pakalè takbiran, pas ngolok salam. Ta' mon mayyit biyasa. Arèya rajâ dhusa, arèya. Dhâbuna Gus Baha. Yâ, jhâ' la ta' andi' èlmo. Ta' rèng dus-nodus. Nèka, Pak, nèka, Pak. Nè, aèng ngakowanè. Nèka ta' dâpa' saliter nèka, Pak. Ta' dâpa' saliter. Bârâmpa? 600 mililiter. Korang dâri saliter. Kèng arghâna larang, yâ. 1.500, 2.000, 3.000. Mon neng bandara 25.000. Mon è dâlem 100, nè. 100. Larang, nè. Jhâ' bhândhing sareng aèng sè mondhut è somor, sè tèmbhâk, sè èssè 4 liter, 5 liter, juwâl 10.000 ta' pajhât. Anapa nèka ma' larang? Bâdâ èlmona, nè. Mon ètegghu' rèng andi' èlmo, 100. Tapè pamator, Kèyaè, apa èko? Binè sè mabur. Apa kasokanna? Iyâ, nyo'on sambung du'a, Kèyaè. Iyâ, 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 iyâ. Du'ai bân, Kèyaè. Iyâ, la, kassa' molè. Acabis, ro. Ètegghu' 100. Tello arè aghi' cabis polè. Lho, ma' bâli polè, ta' bârâs. Ghâni seddhing aèng ajunan, Kèyaè, ghâbâl. Ijâ' 100 nè. Mon 1.000 makè sèra maghi. Èkancana sadhâkana ghi. Lho, ma' bâdâna polè apa? Sambung du'a, Kèyaè, dhâr ta' komara polè. Si, 100 polè. Èlmo nè. Mangkana, lah nèka, lah nèka. Lah nèka saparpana rasol, jâ. Tao apa sè èkalako. Anèka nè. Nèka èajhâri èlmo kanto. Larang ghu-lagghuna. Larang ghu-lagghu. Bâsaghi. Dhâddhi mon rèng andi' èlmo larang, larang talèbât. Mon rèng bhudhu dhu apa? Siya. Mangkana ngajhâr carèta-carèta, ya, bhendher napa bhunten nèka? Carèta-carètana Kèyaè dhimèn, bâdâ rèng ngimami makmum katello pas padâ bhudhuna. Allahu Akbar, Ibu, Dik. Allahu Akbar. Makmum sè nga'-tengnga' bhâi teman cocek-cek dâina. Ta' pas ghighir ka cek-cekka. Ta' toja' rèng abhâjâng. Bhâtal. Sè kacèr pas atolè. Mon abhâjâng jhâ' abhânta. Bhâtal. Sè kanan pas atolè kèya. Iyâ bhâtal kabbhi bhâjâng rè. Lobâr la. Imamma bhudhu. Pas atolè ka bhudhu. Apa dhâddhi ko' ghun karè kadhibir iyâ kan? Arèya mon ta' andi' èlmo, dâ' remma. Ayo, ayo, ngajhi. Iyâ, eppa'an ta' langkong, Pa'. Panjhennengngan makè la ta' andi' èlmo, dhukungngaghi pottrana. Mon parlo kodhu andi' prinsip, dina la, kor la sokor sèngko' sè bhudhu, bâ'en dhâr alèma, bâ'en dhâr andi' èlmo, mayu bâ'en makè dâ' emma'a bhâi, bi' engko' èbiaya'ana. Kènga'è ghi, panjhennengngan mènabi mondhuk pottrana, patènggi'in, paabidin mondhuk, kaulâ yakin ta' kèra ta' nemmo sè kèrèmmaghi. "Innallaha takaffala li talibil ilmi birizqihi." Allah nèka para rabu nangghung rejekkèna orèng sè andi' èlmo. Coba sampèyan pottrana 10 pamondhuk kabbhi. Kalakowanna sampèyan ta' sabârâmpa. Pagghun nemmo sè kèrèmmaghi. Bâdâ, maso' akal. Dân kaulâ nèka mondhuk dhimèn è Nurul Jadid Paiton, 10 taon ta' èkèrèm. Apa napa? Abah bân Umi apèsa. Kèng Abah bân Umi nè sapopo. Apèsa. Dân kaulâ soro mondhuk Temporan è Jember. Dân kaulâ apal para rabu jhâ' Musleh panèka nakal. Mator, "Abdhina mènabi mondhuk ma'-semma' molè malolo." Terros jhâ' kakè. Ka Paiton abdhina. Iyâ, kèng sènga' iyâ ko' ta' andi' apa. Iyâ, 10 taon ta' èkèrèm. Carana mon terro ngakan kadhi ponapa? Nokthok labângnga kanan. Kan è pondhuk kan 7.000 napa ghi' masan ghulâ pondhuk anu santrèn, tok-tok labâng. "Assalamualaikum." "Apa?" "Atana'an." Iyâ, kè kita marèya ajhâr. Engko' sè atana, karo ghi' ngamponga. Iyâ. Ollèna sanèka ghulâ bân arè. Mon la ta' andi', na'-kana' èabâssaghi la tadâ' sè, la marè kabbhi sè ngakan ghulâ tabâbâs jâgâ. Ghulâ mah mator ka Allah, "Ya Allah, patepangghiyaghi sareng kanca sè ngajhâk ngakan, kèng cè' lapar." Ongghuwân nèka. Iku keluar, ternyata dân ghulâ pas tapangghi, ghulâ ghi' cè' engan nyamana, Sahri nyamana. Orèng, wa' bâdâ empèyan, Ri. Ma' bâdâ ongghu Sahri. Sahri nèka orèng Situbondo. Ka'dinto pangoca' sanèka. Dâmma kakè lè. Iyâ, engko' entara jhâlân entar ka keamanan, kèng buat nyapa. Dâ' ra ghâllu, iyâ, engko' ngakan dâ' kancana. La nemmo. Jhâ' ghulâ andi' keyakinan, apa? Mon Allah bângal aghâbây gherrungan bân colo', masa' patè èsadhiyâ'aghi sè maso' ka colo', tar. Iyâ, jhâ' rèng Nabbhi Ibrahim sè pas dhâddhi orèng pardu ka Allah, sala sèttongnga dhâbuna, "Wa mahtamamtu bima takaffalallahu li." Kan bâdâ nèng Nasoihul Ibad. Engko' rè ta' toman sossa dâri apa jhâ' la sè ètangghungaghi ka engko' urusan rejekkè jârèya. Engko' ta' tao sossa sakalè. La ma' odi' ghulâ 10 taon, ghulâ ma' kasambu. Iyâ mangkèn nèka orèng ngakan, ghulâ ngakan. La mangkèn nèka pès-tèpès nèka, duh, ta' tao. Jhâ' pon Syekh Zarruq nèng syarana Iqadul Himam ka'dissa', Ib'adul Ghumam nyamana. Iqadul Himam nèng syarana Hikam. Syekh Zarruq adhâbu, "Panyakèt tello' manossa rè satèya jhân peddhâng." Napa? Tong, du'ful yakin. Keyakinan jhân tèpès, jhân tèpès, jhân tèpès, jhân tèpès. Iyâ mon kèyaè, mon engko'. Èberri' mala-malan, ompama. Arè bâca, yâ, Cong. Parcajâ mandhina. Iyâ, mon kèyaè, mon engko'. Adâ' la jhâ' bâca jârèya ta' kèra mandhi, jâ. Capo' bâdâ musibah, wah, cabis ka kèyaè. Ta' langkong, kèyaè, abdhina, kèyaè, rajâna musibah. Apa? Bâng-tabâng orèng abdhina rajâ otang, kèyaè. Oh, yâ, bâca. Shalawat nariyah. Shalawat apa, kèyaè? 4444. Paghi' mator. Mènabi talambâs ka 5000. Dhu jhâ' 4444 pamènta 5000. Anapa? Polana ghi' sossa. Èlang sossana, yâ èlang bân bi-tasbina. Jelas sanèka mon orèng panèka. Mangkana Kanjeng Nabi kan ro'-matoro' sampè' ka manossa. "Ta'arraf ilallahi fir rakha, ya'rifka fis syiddah." Dhâddhi mon tai-santai nga' panèka ghi' ta' po-capo' panyakèt, pabânnya' parnyo'onan, sella bâdâ masalah, nyaman. Jhâ' sakèng ri'-bâri'na panjhennengngan nèka bânnya' awirid, nga' mangkèn tennang nè. Jhâ' sè awirid buru bâdâ corona. La, la posang. Mon dhimèn ompama andi' sorat Ikhlas tello', Qul a'udzu birabbil falaq tello', Qul a'udzu birabbin nas tello'. Nang-tennang. Mon samangkèn, adâ', Pak. Coba kok parèngè kèyaè, kakasè parèngè kèyaè. Tello' bânnya' ghâllu sè bâca. Sanèka mon kapèpèt, pon. Jelas, ghi? Terakhir. Ya, hadiah ghi bânnya'. Ollè saporana, nèng. Hadiah bânnya' nèser nèka katondhu sè narèma hadiah nèka. Pon, terakhir, dinah mator ka ajunan. Terro nerrossaghi dhâbuna Ki Hamim Jazuli Peloso. Beliau ka'dinto adhâbu saka'dinto, dhimèn ghi' cèngan, abdhina ghi' bâdâ sowarghâna beliau, Gus Mi nyamana. Dâ' budi rèya na'-kana' mon èbâlâi kalabân colo', la ta' kèra ngèdingngaghi. Kodhu bâlâi kalabân Fatihah. Artèna dâ' remma, tapaèn. Samangkèn nèka mon èbâlâi na'-kana' mala'ana, Pak. Anapa? Karena ana' mangkèn lebbi cerdas bân bapa'na. Bhender, ghi? Dhimèn, bilâ omor 7 taon, èlmona 7 taon. Bilâ omor 10 taon, pangataowanna 10 taon. Kèng mangkèn gara-gara teknologi, gara-gara televisi, gara-gara bacaan, na'-kana' nèka èpaksa towa sabellum dâpa' ka bâktona. Na'-kana' kènè' nè mon dhimèn nga' panèka, ghi' ta' tao ka rèng binè' raddhin. Mon mangkèn jhâ' tanya'aghi. Tao kamma sè raddhin, kamma tao, pon. Anapa? Gara-gara napa? Televisi, gara-gara napa? Teknologi, gara-gara napa? Dhâ'ârna lebbi bergizi samangkèn tèmbhâng rèng dâmma. Rèng Tadhân kènto mon dhimèn, sè terro tatemmo bân sè potè kan usaha dâtè' tellasan. Èngghi, Pak, ghi. Sakolana ngangghuy lèi can orèng, ngangghuy lèi. Lèi nèng sèttong, pelajaranna 10, dimma sè ngartèya? Dhimèn. Kèng anapa dhimèn nèka ma' ghâ'-ghâgghâ'? Nèkana nè. Nèkana nè, sè ta' nèng obâ. Tawakkallah, tako'en ka Allah, nèka sè ta' nèng obâ. Dhâddhi makè dhu-budhu orghâ. Na'-kana' mangkèn nè pènter. Dhâddhi kadhi ponapa na'-kana' panèka sè toro'-atoro'a? Tadâ' laèn, yu' pabânnya' semma' ka Allah, dhuli laporraghi dâ' ka ajunanèpon Allah. Mènta ka kèyaè napa du'ana? Nèka pènta, Pa', ghâllu, Pa'. Sabellum sampèyan mènta urusan dhunnya. Mon urusan dhunnya nemmo, nemmo, nemmo. Ta' kèra ta' nemmo. Insyaallah, insyaallah. Nemmo, nemmo. Pokokna la ghânèka, mon. Kèng ghulâ jhât andi' ijazah. Mon terro lancar rejekkè, can ghulâ ghâruwa. Ngala' kertas potè, pangala' spidol celleng. Tolèsè ain, lam, qaf, alaqah. Ya lako jhâ' tetep arki, jhâ' pas sampè' kodhu alako rè. Adâ', pas bânnya' parnyo'onan. Jâgâ, Wan. Alakona apa saos? Dhâbuna kaka'an Kè Ali Kerror, Kè Ali Ridho Kindon, pernah dhâbu dhimèn. Anu, Rejekkè rè padâ bân tello'. Ka ghulâ dhibi'. Kadhi ponapa, kèya? Rejekkè rè padâ bân ghât-ghâttèng. Pon sèra ghât-ghâttèng. Kèyaè sè dimandi rowa. Ta' osa kalowar jhâ' dâri dâlem. Bânnya' tamoy. Aku ghât-ghâttèng rowa. Bâdâ sè padâ bân no' keddhi'. Kadhi ponapa no' keddhi', kèya? Yâ ta' osa jhâu kalowar dâri lèbunna. La nemmo sè èkakana. Ayyakuna rizquhu fi baladihi, ra. Dhâddhi ta' osa jhâu. Bâdâ sè padâ bân no' dâlko'. Mon ta' ghâlâ alèngka tasè', ta' nemmo sè èkakana. Kèng no' dâlko' jhâ' èrè ka no' keddhi'. No' keddhi' jhâ' èrè ka ghât-ghâttèng. Anapa? La jârèya la bâgi'na bi'-dhibi' sèbâng. Dhâbuna Kè Zaini Mun'im Nurul Jadid, dâ' ka Kè Sufyan. "Sufyan, bâ'na mon kalowar ghu'-lagghu', yâ, pasemma' ka tèra'an lampu. Mon semma' ka tèra'an lampu, jâng-bâjângnga bâ'na bhâkal noro'. Kèng jhâ' tabâng, yâ, jâng-bâjângan, yâ, Sufyan, karna mon ètabâng jâng-bâjângan jârèya, bâ'na ta' kèra kajâpo' jhâ' ka jâng-bâjângan jârèya, pas bâ'na jân jhâu dâri lampu." Napa mon maksodda? Palebur berjuang è jhâlân Allah. Mon la lebur berjuang è jhâlân Allah, makè dhunnyana bhâkal noro'. Ad-dunya kadh-dhilli, dhunnya padâ bân jâng-bâjângan. Kèng jhâ' tabâng jâng-bâjângan jârèya, jhâ' tabâng dhunnya jârèya. Mon jân ètabâng sala dhunnyana ta' èkaollè, jân jhâu dâri aghâma. Jelas? Atora'an, ongghu mono. Atora'an jân anu, iyâ, iyâ, iyâ. Ollè tello arè koma. Paèng-aèngan duwâna rèng hajji nèka. Dhâbuna ulama, anapa duwâna rèng hajji nèka mandhina ma' khilaf ulama. Bâdâ sè dhâbuna jân mandhi pokon ghi' ta' maso' ka roma. Nafsèrèn ghuru hadis, "Allahummaghfir lil hajj wa liman istaghfara lahul hajj." Bâdâ ulama sè adhâbu 40 arè. Bâ' alasanna, arapa ma' 40 arè mandhina? Polana mon la marè 40 arè, abâli onè polè. Dhâddhi sè ta' abhâjâng jamaah, ta' abhâjâng polè. Sè bâgiyân sè la cengngel, lo cengngel polè. Kecuali jhât orèng-orèng khusus. Dhâddhi, mon la bâdâ pangajiân, ngejjhidus. Oh, iyâ. Lè tello arè, komat pon. Nyo'on istiqomah, èngghi? Nyo'on istiqomah. Santrè nèka anapa ma' molja, Pa'? Santrè kèyaè, anapa? Santrè parajân, anapa ma' molja, Pa'? Karowa padâ bân seppur. Dâremma seppur? Seppur nèka alat transportasi palèng jhubâ'. Ma' sènèngnga? Lanjhâng kadhibi', sala bessè paghi' ajhâlân è attas bessè. Kèng hebat seppur nèka. Makè bherri'na aspalan tandhâ jâ. Seppur istiqomah, bilâ la jadwal kol 7, tandhâ' tuh mangkat kol 6, tandhâ'. Kèng nèka ghi, makè jhubâ' seppur, karna ajhâlân è jhâlânna, can sè ghellâ', jhâlân è jhâlânè, lakon è lakonè, istiqomah orèngnga, jhekjhek, enga' santrè pesantren, seppur mangkadhung lèbât, makè bâ'-jhubâ', makè mobil Alphard ambu. Ambu ngormat, ma' kaè polana lèbât. Jhâ' labân, jhâ' bisep dhibi', jhâ' labân. Sè dhâbuna Ki Hasani Sidogiri, "Ta' mèrèng kanan, ta' mèrèng kiri." Dhâddhi santrè rè, "Ta' mèrèng kanan, ta' mèrèng kiri." Jhekjhek è attas aghâmana Allah. "Huwa may ya'tasimu bihablillahil matin, wa yattabi'u sunnatar rasulil amin." Dhâddhi jhekjhek, pas ta' mèrèng kanan, ta' mèrèng kiri. Jhekjhek è jhâlânna. Ini, Pak. Santrè mon kadhung lèbât, mèrèng kabbhi. Dhâbuna kèyaè ghi' buru, "Jhâ' morok bât pejabat." Padahal kèyaè adhâbu, "Bu, la SD ta' lulus, è." Arèng, Pak, can sinetron ro, deh, dunia terbalik. Sè morok lulus SD ta' lulus, sè mereka S2, èburu ta' lulus SD. Mara. Mara, mara, mara. Mon santrè la kadhung lèbât, makè Alphard ambu. Makè Alphard ambu. Enga' Kè As'ad lambâ' entar ka istana, dhu jhâ' apecca'an. Sampè' pas-pampres rè pelengngen. Dârem. Padahal maso' istana kodhu gogo asra ajasan udah ada apecca'an. Èmot dhimèn panjhennengngan. Èwa posang ora. Sè nèka kèyaè nèka. Dhâddhi bi' orèng èkoca' jadul, èkoca' kona, èkoca' ta' mengikuti perkembangan zaman. Kèng mon kèyaè la kadhung mangkata, santrè la kadhung tampila, neng-neng kabbhi, Pak. Arapa? Seppur. Jhâ' labân, jhâ' bisep. Jhâ' labân bisep. Torè. Tarowan torè. Ghulâ bângal ngoca' mangkèn. Ghulâ bângal. Kiblat kurikulum pendidikan di dunia itu adalah pondok pesantren. Bângal ghulâ. Anapa? Torè. Ghulâ andi' lora sakola è Prancis. Sakola filsafat. Dan ghulâ mator, "Kadhi ponapa ran sakola è Prancis?" "Nah, jhâ' padâ bân è pesantren, Guru. Èbâca, èbâca, èartè'èn, èbâca, èbâca, èartè'èn." Ta' la padâ. Menteri Pendidikan sè ri'-bâri'en, sè ri'-bâri'en, ghi' Jokowi sè ri'-bâri'en. Bânnè Jokowi sè samangkèn, bânnè periode samangkèn. Pak Muhajir nyamana. Bâdâ sistem pendidikan full day school. Saarèya sakola. Ta' andi' pesantren. Pas bâdâ polè, napa, can? Pendidikan berkarakter. Jhâ' ghun bhâsana ter, ter, ter. Mon maksodda dâ' remma, akhlak, ta' dâri pesantren. Kèng ghun ter, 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 dâ' iyâ nerros sè magawa. Berkarakter. Mon kèyaè kan bhunten, akhlak pakadâ, ta' la padâ. Iyâ, mon kèrèng budhu para rabu cora' gawat, nèng. Èwa, ter, ter, ter. Iyâ, padâ nè Jember mon atahlil sè nèka, Pak. Manabi Jember mon atahlil. Noro' bâr-bâringin, "Astaghfirullahaladzim li abi wa ummi." Sè dâpa' ka Blumbungan aobâ, padahal maksodda padâ. "Astaghfirullahaladzim li wa li walidayya." Apa bhidhâna? Jhâ' padâ rèng seppo duwâ'. Kèng mon kèrèng budhu, pas ngoca', "Jhâ' rèng anyar ibadah." Adâ' lè bâ-obâi. Arè, pabân ta' bân rèng budhu. Adâ'. Ruwet, ruwet. Ghulâ onèng ghighir ghârâ-ghârâ nyèbu. Ghulâ nyèbu nèka para rabu ta' bisa, ghulâ mator, mon malem Sennèn ghulâ ta' bisa, mon malem Rebbhu bisa. Oh, ta' bisa, kè, ta' bisa. Mon nyèbu nè ta' ollè maju, ta' ollè mundur. Ghulâ calghâ' colo'. Calghâ' colo'. Ghulâ ngoca', ghulâ toman nemmonè dalil, bânnè sanèka ca'na ghulâ. Napa, kè? "Wat tasadduqu 'anil mayyiti bi wajhin syar'iyyin matlub, wa la yutaqayyadu bi kaunihi fi sab'ati ayyam aw aktsar aw aqall, wa taqyiduhu bi ba'dil ayyam minal 'awaidi faqat, kama afta bidzalika Sayyid Ahmad Dahlan." Bi' ghulâ èartè'èn, pas ngoca' nè, jhâ' nya'-bânnya' dhâbu, kè, bilâ la ta' entar, ta' entar. È budina dâpa' ka roma tanya'aghi bân sè binè', "Kè Musleh bisa?" "Dhu apa ro aliran laèn." Aliran laèn. Lesso, wah, neng-neng ghulâ. Dhâddhi nyamanan. Osa ala-ngala, kèng sè pentèng. Jhâ' rèng dâ' remma dâ' bâdâ. Dhâbuna Imam Syafi'i, ko'. Adebat bân rèng budhu kala malolo apa polè bâbâ. Ghilâ, torè, pottrana. Mondhuk. Palem, palem, palem. Terutama nè'-binè', yu. Nè'-binè', yu. Palem, palem. Anapa? Polana dhâng-kadhâng lakèna ta' alem. Atanya bab haid pas ta' tao. Arè ko' ma' kalowar dârâ polè, ka jhâ' ri-bâri' la marè tello arè. Ko' la karè apolong bân-bân, pas ngoca' sè lakè, "Yâ mon dârâ, dârâ." Nya'-bânnya' bânta. Makè tanya'aghi kèyaè, paghun dârâ. Arè bânnè ghun masalah dârâ malolo. Napa parmasalahanna? Nèka asolat ghânèka wah dâ' remma ghânèka. Palem, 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 yu. Makè bâdâ rèng mètro jhâ' andi' ghâllu. Rèng ngembiyân jhâ' kabhuru. Pangoca' tako' kènèng kancèng, ko apa? Kèyaè sè aduwâna ta' kèra kènèng kancèng. Huh, nah. Lesso. Pon. Saka'dinto, Kèyaè, nyo'on pangapora mènabi bânnya' sala abdhina. Nyo'on pangapora. Ka'dinto bâdâna ampon, bân insyaallah ghellâ' Kèyaè adhâbu. Arèpot kadhi ponapa nèka? Dhâbuna Kèyaè, bân-rebbhân tangghâl 1, yampra ka'dinto. Ah, Kè Hamdan mator dhâggi'. Abdhina kèng tako' sè mator. Sè ka'dinto mamator, dhâggi' Kè Hamdan sè ajâwâb. Kaulâ la marè curhat ka Kè Hamdan. Nèka bâdâ pangajiân, bâdâ pangajiân burung. Nèka bâdâ pangajiân burung, mènta tangghâl 1 bân anu. Dhâggi' mator ka Kèyaè. Saka'dinto pamator, bân insyaallah mènabi dhâggi' tangghâl ka'dinto kosong, abdhina hadir, ya, ta' mènabi onjhâng polè. Kèng mon anu, ya, mator. Kèng bârâmma. Saka'dinto pamator, korang bân langkong nyo'on sapora. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.